Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри управленийӗнче ҫулталӑкри ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетсе профессире чи пултаруллисене чысларӗҫ. Ҫак кунсенче «Созвездие мужества» фестивалӗн республикӑри тапхӑрӗ вӗҫленчӗ. Лауреатсемпе Владимир Тимофеев паллаштарать. Фестивале пӗтӗмлетекен уява чи хӑюллӑ та хастар ҫӑлавҫӑсем пухӑннӑ. Вӗсен тӗп тивӗҫӗ – инкеке лекнӗ ҫынсене пулӑшасси. Савӑнӑҫлӑ пухӑва Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин республикӑри управленийӗн пуҫлӑхӗ Станислав Антонов уҫрӗ. Вӑл фестиваль ҫулсерен вӑй илсе пынишӗн, унта хутшӑнакан хастарсен шучӗ ӳснишӗн хавхаланнине пӗлтерчӗ. Ҫакна ҫӗнтерӳҫӗсен чыславӗ те ҫирӗплетрӗ. Ҫулӑма хирӗҫ кӗрешекенсем хушшинче чи лайӑххи ята пиллӗкмӗш пушар чаҫӗнче тӑрӑшакан Денис Никифоров прапорщик тивӗҫрӗ. Чи ӑста караул ертӳҫи вара виҫҫӗмӗш хут Евгений Долгов пулчӗ. Аслӑ лейтенант тӗп хулари ятарлӑ пушар чаҫӗнче вӑй хурать. Етӗрне районӗнчи Тури Ачак каччи шкулта вӗреннӗ чухнех ҫӑлавҫӑ пулатӑп тесе тӗллев лартнӑ. Ҫӑмӑл мар ӗҫе вӑл Шупашкарти тӑваттӑмӗш пушар чаҫӗнче пуҫланӑ. Ҫамрӑка тӳрех караул пуҫлӑхӗн тивӗҫне шанса панӑ. Пултаруллӑ специалиста кӗҫех пушара хирӗҫ кӗрешекен ятарлӑ ушкӑна йыхравланӑ. Уявра ҫавӑн пекех хӑрушсӑрлӑх тытӑмӗнчи чи лайӑх специалиста, дежурнӑя, инспектора тата водителе чысларӗҫ. Унсӑр пуҫне халӑхра ӑнлантару ӗҫне сарассипе тӑрӑшакансене палӑртрӗҫ. Вӗсен йышӗнче журналистсем ҫеҫ мар, ачасем те пулчӗҫ. Чи кӗҫӗнни, пилӗк ҫулти София Никитина. Вӑл радиокӑларӑмсем ертсе пырать. МЧСпа та ӗнтӗ питӗ тачӑ ҫыхӑну тытатпӑр, лагерьсене ҫӳретпӗр ҫуллахи вӑхӑтра. Шыв ҫинче тата шыв-шур хӗрринче хӑйне епле тытмаллине вӗренет ӗнтӗ пӗрле. Ытти республикӑри ытти ачасене те каласа парать вӑл. Унтан ӗнтӗ юлашки вӑхӑтра халь Хӗллехи вӑхӑтра епле тытмаллине те вӗренетпӗр вӗсемпе пӗрле. Пушар музейне те кайса килтӗмӗр, ун ҫинчен те каласа патӑмӑр. Ҫак конкурсра эпӗ пӗрремӗш хут хутшӑнатӑп. Манӑн ӗҫ вӑл сочинени. Хамӑрӑн ялти МЧС офицерӗсем пирки хам ҫӗнтерессе шанман, чӑнах та. Ҫак ҫӗнтерӳ маншӑн питӗ пысӑк кӗтменлӗх пулчӗ. Хисепе тивӗҫнисен йышӗнче пирӗн ӗҫтешсем те пулчӗҫ. Чӑваш радиори Оксана Верликовӑпа Галина Вастрюкова редакторсем, телевиденири Леонид Петров корреспондентпа Вадим Владимиров телеоператор ҫӗнтерӳҫӗсене ятарлӑ паллӑсем парса хавхалантарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Владимир Тимофеев, Вадим Владимиров.